Nugui mankha norok o mangpili tabuk social media o mangpili jehino viral wngwi tongo. Viral wngwi tongo borok khoroksa bahai khe nijini yak yakung kaham tongtong twiba yak yakung hamya hwnwi portibondy hwnwi bhikha khai chamani. Bini o bhikha khai chamani plan jotono chopat khairokka awara a swi rok. Nugui mankha norok lamatwibo jephru himwi thangtongma jorao no swi 4-5 ta bono riphrwkjagwi phaibani. A jora hwnkhe o himwi maya bhikha khaichanai hwnai amtwkhai kharka jebo dungdaba khai khaka swini slai phanche test khapurungwi thangkha. Jephru social media o mangpili kasai o video tabuk viral wngjak. Hwngkha khe baksa borok rok o mangpili nungmani pore hini tonglaikhai je bahai khe borok rok bhikha no ব্যবসা khaina kha yakung yak kaham tongtong twi phano che hamya hwnwi borok ni yakni 10-20 taka rang ajina bagwi tabuk mwtui hai phajil sajagwi nokoli portibondy sajagwi tongkha. Hwngkha khe norok hwnkhe o mangpili nungmani pore tamo sanani uchung kisa comment khai sadi.